Oh, di ba? Kapar natin. Dito ka sa harap, lahat ng sa harap sa'yo. Tapos gitna ka lang. Sige, diyan ka lang sa harap. Yan, yan. Oh, di ba? Panalo na. Yan. Yon. Okay lang yan. Okay lang yan. Papawisan si ate dyan. Dito ka ate. 2. 1, 2. Three. Dito ka lang sa harap. Yan. Yan. Oy, kita mo. Thank you po. Oh. Out! Yay! Ano score na? Ano score? 5. Ah! Nice! Ano score na? 6, ikaw ate, 6. Okay lang, okay lang. Okay lang. Okay lang yun. Enjoy lang. 3-6. Dito ka ate, ikaw ang re-receive. Ah! Pasok! Seven. Ay, sorry. Ano score? Loh, 5 long. 5 long eh. 8-6. Ay, sorry. 8-7. Abangan mo nga ate yun. Dinadali ka eh. Shot. Hey! Score 9-all. Pag re-receive ka ate, medyo gitna-gitna ka kasi pwede nilang ibigay sa dulo eh. Oo. Hindi, dito ka, gitna-gitna. Yan. Yan. Okay lang yan. Yan. Okay lang yan. Try lang, try. Ano score? Ano score? Yan, gitna ka ate, gitna naman.
Yan. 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 Okay lang, okay lang. Good job, good job. Huli. Ay, ako naman natin. Thank you. 1, 4. Yan. Okay lang, okay lang. 5-1. Shemay! Yan! Tas, okay lang, okay lang, okay lang. High score? 2. Tama! Dito ka naman natin mag-serve. 3. Yan. Yup. Okay lang. Yan. Oy! Ako naman. 8. Dito ka ate, sa gitna. Score? Uy, tinira! Nice! Nice! Ah, outside! Outside, outside! Di mo natira, di mo natira. Saan kanina na to? Sino ba nag-serve ate? Ako nag-serve. Dito ate. 5, 8. Ay, sorry! Ay, nako. Tumama. Hindi, ako mag-receive. Ulit. Pag serve, meron, 6-8. 6-8. Oops. 7-8. Score pa rin. Ha, score? Ha? Oh! Ayos ko! Habol na yata eh. 8. Ah! 8-9. Thank you. 9 last. Ay! Dos. Plus 2. Hindi pa last. Huli ka ulit! Advantage. Ikaw ate re-receive. Yan. Advantage. Malapit na naman yun. Hindi, basta pag magsa-serve, pag ramdam mo dito papasok, kahit hindi mo tirahin, error nila yun. Or dito sa box na to. Sige. Pero pag feeling mo pasok dito, kailangan mo tirahin. Kaya sinabi namin na gitna ka kasi yung magsa-serve pwedeng dito ilagay o doon. Papaboling ka. Sige, gitna ka na ate. Okay. Nice! Ah, shot!
Oh, plus 2 ulit. Ikaw na ate. Dito. 21, yan. Ah! Advantage! Last na tayo ate, last na. Last. Ah! Manalo!